Hai, sudah ready ya? Selamat pagi kepada rakan-rakan ataupun subscribers Nalus Mitch yang ada di sana. Dan yang belum subscribe, jangan lupa hit the bell button. Subscribe sebab dia free saja. Keduluan pula hit the bell button. Nah, sepatutnya subscribe dulu, baru hit the bell button supaya video-video yang akan datang yang akan upload by Nalus Mitch, kamu tidak akan ketinggalan. Ya, sekarang Nalus Mitch berada di Flori Farmstay di Tamunan. Ini untuk kita alami tumbuh-tumbuhan yang ada, buah-buahan yang ada. Tapi dia baru bermula. Bagi mereka masa beberapa bulan lagi untuk mereka usahakan cantikan supaya kita boleh lawat, dan maybe ada boleh buat guide tour lah, guided tour untuk kita kenali dan juga experience buah-buahan yang ada di sini kalau sudah ada hasil lah. Dan pada kali ini sekali lagi Merry Christmas and Happy New Year in advance 2022. Ya, terima kasih kerana anda sentiasa menyokong channel ini. Nalus Mitch dengan rendah hati ingin mengucapkan thank you very much from the bottom of my heart. Thank you very much ya. So NMO, this is the new brand, Nalus Mitch Official. Thank you to Miss May and Dan for membantu Nalus Mitch untuk desain this logo. Sangat cantik lah NMO, Nalus Mitch Official, knowledge is power ya. Dan pada kali ini Nalus Mitch ingin berkongsi, memang lama sudah Nalus Mitch ingin berkongsi tentang pelancongan luar bandar ini. Memang Nalus Mitch terlibat secara terus dengan pelancongan luar bandar ini sejak 2014 lah ya. Dan kita juga ingin mengucapkan terima kasih kepada lembaga-lembaga pengarah pada masa itu 2014, dan juga general manager pada masa itu the late Datuk Irene ya, Datuk Irene Benggon yang for me dia sebagai satu ikon dan idol bagi Nalus Mitch, kerana beliaulah ya, the late Datuk Irene, kerana beliaulah ya merintis jalan bagi Nalus Mitch untuk mengenali tourism lagi dalam. Sebab sebelum itu Nalus Mitch tidak mempunyai apa-apa pengetahuan tentang pelancongan. In general yes, tapi secara mendalam memang kekurangan pada 2014. Sebab all the while sejak Nalus Mitch graduate from university, Nalus Mitch terus berkecimpung dalam dunia accounting, auditing, external audit dan internal audit, consultation with Ernst & Young dan Arthur Andersen ya di Kuala Lumpur. Jadi pada masa itu Nalus Mitch berhijrah pula balik ke Sabah dan berkhidmat untuk kerajaan negeri melalui lembaga pelancongan lah. Jadi serba ringkas pelancongan luar bandar di Sabah ini sebenarnya dia telah licin di batu-batu sini. Sebenarnya pelancongan luar bandar ini telah diilhamkan oleh yang berhormat Datuk Johnston Bangkwai, yaitu Adun Gyulu. Dan pada masa itu beliau 2014 itu beliau telah dilantik menjadi pengerusi lembaga pelancongan Sabah, dan disitulah bermula idea pelancongan luar bandar ini yang telah diutarakan oleh YB Datuk Johnston dan telah dipersetujui oleh lembaga pengarah. Dan disitulah pada masa itu the late Datuk Irene telah datang ke pejabat ataupun office saya ataupun division saya dan mengatakan, dorang panggil saya JJ ya. Dorang bilang, JJ, you have been chosen to lead the new division, product division. Tapi pada masa itu saya masih lagi ragu-ragu. Saya telah turn down ataupun menolak pelawan itu sebanyak 5 kali kalau tidak silap. Dan saya menegaskan ataupun memberitahu the late Datuk Irene bahawa I'm happy to stay in audit ya. Tetapi setiap hari, setiap pagi the late Datuk Irene datang di pejabat saya di tingkat bawah lembaga pelancongan, dan every time dia datang dia bilang, bagus ini, dia bilang, bagus ini tugas sebab we are going to the rural area dan kita membantu orang-orang kampung untuk melalui pelancongan meningkatkan sosioekonomi melalui pelancongan, memberi mereka kefahaman apa itu pelancongan. At the same time kita membantu kerajaan negeri untuk membasmi, merapatkan jurang kemiskinan di antara terutamanya di daerah-daerah yang masih lagi dikategorikan di bawah tahap miskin lah. Jadi
saya masih lagi tidak, Nalutch Mitch masih lagi tidak teruja dengan perlawanan itu. Tetapi apabila The Late Dato' Airin memberikan satu artikel yang ditulis oleh Tony Fernandes berkenaan dengan passion, ya, kalau kita baca cerita ataupun history of Tony Fernandes, dia pun bermula daripada bidang yang lain. Kalau tidak silap, Tony Fernandes juga into accounting, dia juga seorang accountant, tetapi venture into this airline business. Sebelum itu memang dia ada juga, kalau tidak silap, dia dalam entertainment industry, ya, Tony Fernandes, dan dia venture into airline industry sampai dia berjaya. So apa yang saya terbaca pada artikel itu adalah your passion in you, your dream, and your action. Jadi saya pun secara terbuka hati, Nalutch Mitch pun said, okay, I will try. Tapi saya telah berjumpa dengan SUT pada masa itu, yaitu Datuk Michael Imban. Jadi bila saya berjumpa dengan Datuk Michael Imban bilang, ini saya cakap dulu sudah, dia bilang, senang mati menolong tokoh, udah tulung tokoh, dia bilang. Jadi saya pun bilang, okay, I'll try for 6 months. Saya try for 6 months, and then the division, dia created a division, so saya menjadi head. Tapi untuk 6 bulan percobaan, sama ada saya suka atau tidak. Dan bila masa kita masuk ke kampung, terutamanya kita masuk ke Kilo dulu sebagai pilot project pada masa itu 2014. Dan selepas 6 bulan itu saya I found new passion, satu kegairaan, the excitement when you meet with people, when they convey your message, yang dorang bilang kita memang dahagakan pembangunan, memang kita tidak faham apa itu pelancongan, dan apabila kita slowly memberi mereka kefahaman apa pelancongan itu dan bagaimanakah dorang menjana pendapatan melalui pelancongan, and at the same time kita memberi mereka komitmen untuk menjaga sungai-sungai ini, hutan-hutan, budaya, dan mereka menjadi caretaker of the tourism asset, our environment. Dia menjadikan satu new insight kepada Nalutch Mitch untuk terus berkhidmat untuk community melalui division yang telah dibuat di lembaga pelancongan, dan dari situlah bermulanya journey Nalutch Mitch untuk berkhidmat dan mendalami lagi apa itu pelancongan luar bandar, apa itu pelancongan berasaskan community, apa itu adventure tourism, sport tourism, dan sebagainya. All this self-learning lah. Jadi Nalutch Mitch pergi melihat bagaimana Thailand buat, bagaimana Indon buat, bagaimana Bali buat, dan dari situ Nalutch Mitch mold dia together and put it into trial dalam kita punya pilot project. Permulaannya di Kilo dan Kadamayan. Dan Nalutch Mitch amat bernasib baik sebab bila Nalutch Mitch berada di Ernst & Young, ya, bila Nalutch Mitch berada di Ernst & Young selama lebih kurang 15 tahun di Kuala Lumpur dan di Sabah ini, kita telah didedahkan dengan all this strategic thinking, daripada zero, creating the framework, what are those ecosystem within that framework yang perlu, dan sampailah kepada execution and dia punya outcome. Dan all this opportunity in Ernst & Young, I owe to Ernst & Young a lot and Arthur Andersen, dan juga I owe a lot to Petrus Gimbat. Ya, Petrus Gimbat is my mentor. Dialah telah mendidik saya, Nalutch Mitch, untuk menjadi seorang thinker, menjadi seorang strategic planner yang efektif. Ya, thank you to Petrus Gimbat lah. Dan bila mana Dato' Johnston luahkan, kenapa kita tidak masuk kampung melihat potensi di luar bandar ini, dan kita bantu mereka untuk kembangkan produk-produk pelancongan di luar bandar, especially community-based tourism yang selalunya dilakukan atau dilaksanakan di luar bandar. Jadi Kilo is a pilot project, kemudian Kadamayan. Jadi bermulalah perjalanan itu. It's a bumpy road. Pada masa itu kerajaan masih belum memberi fokus kepada pelancongan luar bandar. Ya. Dari 2014, 2015, 2016, 2017 kita masuk kampung, keluar kampung, masuk kampung, keluar kampung.
bekerja sama dengan ketua-ketua kampung, bekerja sama dengan MPKK memberi mereka kesedaran apakah itu pelancongan. Dan terima kasih juga kepada Octavius. Ini saya akan sebut sebab mereka lah yang pelopor. Kalau di Kiulu mereka lah pelopor. Octavius, presiden pertama Persatuan Pelancongan Kiulu. Advisor dia Alexander Yee yang merupakan juga ikon pelancongan di Sabah ini. Begitu juga dengan Majin, begitu juga dengan Dr. Edmund, begitu juga dengan Norita, begitu juga dengan Lasmin, dan banyak lagi yang ada, yang Norita semua. Dan pernah seketika itu, kalau kita tahu Kiulu, dia merupakan ikon untuk whitewater rafting. Dan kita telah combinekan ketua-ketua kampung dari MPKK, daripada Kampung Pukak sampai ke Rangalau, dan kita tubuhkan satu Jawatan Kuasa Pelancongan. Dan disitulah bermulanya titik permulaan kita punya program untuk menyadarkan komuniti apa itu pelancongan dan bagaimana pelancongan ini boleh menjana pendapatan, increase, enhance socio-ekonomi, at the same time mengajar komuniti untuk menjadi responsible tourism player, community tourism player di Kiulu, sehinggalah kepada sustainable tourism. Tapi mungkin sustainable tourism itu mungkin dalam beberapa percentage dan perlu ditingkatkan lagi agar kemapanan itu dapat dinikmati oleh generasi akan datang yang ada di Kiulu, di seluruh Sabah ini, termasuklah yang generasi yang belum lahir, supaya peninggalan kita, legacy yang kita tinggalkan itu mereka dapat nikmati, ya, walaupun kita sudah tidak ada. Itulah yang menjadikan Nalutj Mej sangat fall in love with this initiative. Dan jika dilakukan dengan betul, benda ataupun pelancongan luar bandar ini akan memberikan impact yang besar kepada komuniti di luar bandar. Tapi dia kena ada collaboration within all parties lah, dengan kolaborasi dengan semua pihak. Tidak kira dari mana jabatan, dari mana kementerian, dia mesti ada strong collaboration, synchronization of purpose, one common purpose to empower the people melalui pelancongan luar bandar. Sebab apa yang Nalutj Mej nampak, pelancongan luar bandar ini akan memberi spill over effect kepada infrastruktur yang lain, terutamanya kalau ada kepentingan pelancongan dengan keperluan jalan raya, keperluan basic utilities seperti air, electricity perlu dibuat. Dan apalagi sekarang ini is a good justification di luar bandar ini jika ada kepentingan pelancongan di luar bandar itu, the digital poverty perlu ditingkatkan untuk kita mengimbangi gap di antara bandar dan luar bandar, ya. Dan again, terima kasih, great thanks to Dato' Johnathan Bangkwai, Adun Kiulu, dan juga the late Dato' Irene, karena mereka berdua lah yang spearhead the idea, the bigger idea of this, and Nalutj Mej dengan tim execute the action plan, ya, execute the action plan. Dan mungkin tidak keterlaluan jika saya mention lah tim saya yang tim Nalutj Mej pada masa itu yang sangat committed, seperti number one Dorin Dominic, Edmund Joknin, Dexter Randy, Alicia Aldon, saya akan mention juga, sebab inilah pelopor yang banyak bekerja keras untuk merealisasikan action plan yang telah establish oleh Nalutj Mej pada masa itu. Terima kasih juga kepada siapa lagi pada masa itu, Fendi Mahani, ya, Fendi Mahani. Terima kasih juga kepada inilah yang pioneer lah, Halimah, ya, Halimah. Lepas itu terima kasih juga kepada yang baru sekarang ini, Florentius. Terima kasih juga kepada Nina dan trainee yang sentiasa bersama kami, ya, intern, dorang buat training menjadi part of the team. Dan new additional additional personnel yang join product division, seperti Daniel, seperti Greg, seperti Jason. Terima kasih kepada mereka, semoga mereka teruskan usaha-usaha ini. Jadi bila perjalanan seperti itu, dan terima kasih juga kepada Kadamayan Tourism Association. Selepas Kiulu,
kita kembangkan pilot project itu ke Kedamaian. Dan Kedamaian pada masa itu sangat luas, dan Kedamaian pada masa itu memang mempunyai tarikan-tarikan, tapi dia belum diintegrate untuk menjadi satu one common purpose untuk tourism. Jadi kita telah tubuhkan Persatuan Pelancongan Kedamaian yang diterajui oleh Gunahing Walter Kandayon. Walter Kandayon merupakan salah satu local champion di Kedamaian yang bertanggung jawab untuk memberi kesedaran, bekerjasama dengan lembaga pelancongan untuk terus memacu perkembangan pelancongan luar bandar. Saya masih ingat lagi bila kita sudah bermula di Kedamaian, tiada ujung minggu bagi kami dan Persatuan Pelancongan Kedamaian. Kita sudah banyak kampung kita masuk, termasuk yang kampung paling ujung sayap Tridon, Sorob, mana lagi ya, Nahaba, dan banyak lagi kampung yang kita telah masuk. One by one kita masuk, kita beri mereka kesedaran dan insight what tourism is all about. Jadi hasil dia adalah kita nampak sekarang Kedamaian lebih daripada 70 community based tourism. Kyulu jangan cerita, kan? Kyulu pun lagi walaupun tidak sebanyak Kedamaian dia punya community based tourism, tetapi the impact of that activity community based tourism towards the community sangat-sangat ketara. Jadi pada 2019 hasil daripada itu, sekali lagi thank you to YB Dato' Jonathan Bangkwai and the late Dato' Arin and the board of director at the point in time sampai sekarang. Board of Director Lembaga Pelancongan Sabah kena sentiasa membantu, ya, membantu. Terima kasih juga kepada UMS, terima kasih juga kepada UITM, terima kasih juga kepada MATA, terima kasih juga kepada Tourism Malaysia, terima kasih juga kepada NGO, terima kasih juga kepada orang-orang tertentu, orang-orang persorangan, orang-orang YB yang tidak dapat disebut di sini. Dengan bantuan mereka, dan terima kasih juga kepada kerajaan karena slowly after 2019, kalau tidak silap 2019 sudah mula community based tourism ini telah mendapat perhatian oleh kerajaan karena ia sangat bagus untuk the people, the rakyat. So pada 2019 ada satu audit yang dijalankan oleh Sekretariat Asian Tourism, dan Kedamaian pada 2019 telah memenangi Asian Community Based Tourism Standard yang telah mereka terima anugerah itu di Hanoi, ya, di Hanoi, Vietnam, ya. Dan pada 2020-2021 pada masa itulah tahun demi tahun kepentingan pelancongan luar bandar ini telah diberikan perhatian yang sewajarnya oleh kerajaan. Jadi terima kasih to the government, because Knowledge Beach ingin menekankan di sini bahwa helping the community, empowering them with the new knowledge so that they can embrace them and helping them into salah satu strategic trust pada Sabah Banyu Jaya, yaitu pelancongan, especially di luar bandar. Number one, bukan saja kita transfer that knowledge, tetapi kita memberi mereka kefahaman apa itu pelancongan, agar pelancongan ini dapat menjana pendapatan kepada mereka, dan juga bagi mereka satu insight bahwa pentingnya menjaga environment, sungai, hutan, budaya, dan apa juga tourism asset yang ada di luar bandar perlu dijaga. Dan dengan adanya kesedaran pelancongan ini, sebab aset itu adalah, jika kita panggil dia aset, dia kena memenuhi elemen be able to generate economic benefit, dan sebab itulah dia dipanggil asset. Dia generate economic benefit and it is an asset. Tapi kalau tidak, dia ada liability. Jadi pelancongan luar bandar ini aset utama adalah alam sekitar yang boleh generate economic benefit kepada community. Tetapi dia harus dijaga dengan adanya konsep seperti responsible tourism, sustainable tourism, bermakna komitmen, dedikasi community itu akan dapat kita satukan melalui pelancongan untuk mereka menjaga kemapanan, sustainability of that product, supaya seperti yang Knowledge Beach katakan tadi, generasi akan datang akan dapat menikmati legacy yang kita tinggalkan
secara 100% intact, and then supaya Sabahan, True Blue Sabahan yang walaupun dia masih belum lahir, dan bila dia lahir di masa hadapan, dia masih dapat menikmati tinggalan legacy kita pada masa ini. Itu yang target lah, supaya tidak ada lagi daerah, kalau boleh tidak ada lagi daerah yang miskin di Sabah ini. Dan Nalutj Mitch telah menjelajah di seluruh 27 daerah, kecuali Kelabakan. Kelabakan belum masuk lagi. Dan kita dapat melihat bahawa komuniti luar bandar ini perlu perhatian dari segi infrastruktur, dari segi digital poverty yang harus need to be tackled, dari segi transfer of know-how, kan? Dan banyak lagi perlu actually dibuat untuk merealisasikan Sabah Maju Jaya inilah. Nalutj Mitch, personal opinion, Sabah Maju Jaya initiative is a very awesome. Tetapi action plan itu perlu, dan juga monitoring itu perlu disinkronize kepada objektif Sabah Maju Jaya agar ia dapat direalisasikan pada 2025, ya. Walaupun dalam keadaan pandemik, tetapi kita kena ada risk mitigation lah, supaya cushion the impact of this pandemic, so that we are still able to achieve Sabah Maju Jaya initiative. Walaupun tidak 100%, maybe 80%, 90% is good enough, ya. Jadi dari situlah serba sedikit perjalanan pelancongan luar bandar yang ada di Sabah ini. Dan Nalutj Mitch sangat teruja, and I'm so proud of Dato' Jonathan Bangkuai, the late Dato' Arin, all the board members pada masa itu. Dan sekarang, karena dengan adanya idea seperti itu, Nalutj Mitch mempunyai peluang untuk venture into new learning curve. Dan thank you for memberi peluang kepada Nalutj Mitch untuk menarajui unit tersebut, sehingga kita dapat melihat hasil-hasil yang ada sekarang ini. Kalau kita nampak, kita pergi mana-mana di daerah, more or less kita akan nampak community driven tourism initiative yang dilakukan oleh orang-orang kampung lah. Jadi usaha itu tidak akan berakhir di situ. Kita akan terus membantu agar minda mereka akan sentiasa berkembang, to bring it to another level of understanding what tourism can do to them. Ya, sekali lagi, thank you to Jonathan Bangkuai, YB Kulu, yang merupakan brainchild. Rural tourism is dia punya brainchild, dan juga supported by the board pada masa itu, dan juga tidak lupa juga kepada the late mendiang Dato' Arin, yang menjadi idola, ya, ikon, dan juga menjadi mentor kepada saya lah, ya, yang dia yang actually memberikan satu insight insight yang berguna untuk saya, untuk terus membantu community. Dan juga tidak lupa juga this is what significant insight juga daripada YB, Dato' Jonathan Bangkuai, di mana dia mengatakan bahwa JJ, if we can make it happen, this is our legacy. Ya, pelancongan luar bandar adalah legacy kita yang nobody can take away from us. So as we grow older, we remember the starting point of rural tourism until where it is now. Ya, jadi thank you to yang memberikan peluang kepada Nalutj Mitch untuk merealisasikan impian leader-leader yang di atas, dan juga memberi satu excitement, satu insight kepada community bahawa pelancongan ini jika dilakukan dengan betul boleh meningkatkan sosioekonomi luar bandar. Di samping itu menjaga environment, sungai, hutan, culture, dan semua ekosistem yang ada di luar bandar ini, God given gift, kita jaga sebagai penghuni dunia. Kita jaga agar dia dapat diberikan kepada generasi akan datang, termasuklah yang belum lahir, melihat dunia di Sabah ini.
Jadi thank you, itulah serba sedikit perjalanan yang lama sudah saya ingin kongsikan bersama Anda bagaimana pelancongan luar bandar itu bermula. Jadi thank you to all persons, VIP, NGO, governments, agency, ministry yang membantu melicinkan perjalanan pelancongan luar bandar itu. Ya, jadi di Christmas 2021 ini Knowledge Mitch ingin meminta maaf jika ada kesilapan sepanjang Knowledge Mitch berkhidmat dengan komuniti. Mungkin Anda mengenali Knowledge Mitch dan belum mengenali, saya memohon maaflah kalau ada kesilapan. Jadi pada 2022, marilah kita sama-sama menjadi orang yang, dari menjadi orang yang biasa, menjadi orang yang luar biasa pada 2022 dengan memfokuskan tujuan-tujuan utama kita berada di dunia ini, dan gunakanlah semua karunia, gunakanlah semua gift yang ada, yang diberikan oleh kita kepada dari Tuhan untuk kita empower other people, ya, help other people, empower other people agar mereka juga menjadi the best version of themselves every day sepanjang tahun 2022 dan tahun-tahun yang mendatang lah. Oleh itu, Knowledge Mitch, thank you to support the channel, thank you to subscribe, thank you to keep on coming back to watch the content. I'm very honored to be at your service, and semoga 2022 akan ada lagi konten-konten seperti ini di luar bandar, motivasi dan sebagainya untuk Anda tonton ini. God bless, you're awesome, you have greatness in you, be the best, and Merry Christmas, Happy New Year 2022. Ciao for now, bye.